¿Sabes por qué te conté precisamente a ti que no quería tener el bebé? Porque sabía que tú me empujarías a tirar para adelante. Porque tú eres el tipo que cuenta chistes en medio de una tormenta. Eres el que monta citas después del apocalipsis. Porque tú eres el corcho que flota en medio de un naufragio.